Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayan. Inda ibasa ti umuna a Corinto, Kapitulo 15, versikulo 33. Di kay paalilaw. Madadael tinasaya at akababalin. Gapo iti panakikadwa kadagiti dakes at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Talaga BFF kayo kanitche, anya, Jesusa. Katwan, ever since, ubing kami pa'y, ag best friend kami. Bilibak iti panagayam yo Apay mat? Agasam day ta, agpada kayo iti kurso nga inala, education. Ang mga nagpada kayo pa iti boyfriend, ha? Saan mat, Asino kada kayo ti adda love life na? Iso. Kat si Kangay. Ay, ada idi, ngam nag-break kami. Apay ngay. Nagadumot ti damdamaga mon. Mala, intakit din, tagur-urayan ni Che, EJK. Awan mo tinda kitor orayan ta, Che. Wen nga rod, nagbayag mat ni Jesusa. Umunatan san? Di ka nagpanunot, may kakit din. Ang amangan no gumura ni Jesusa. Amo matenday jay. May kakit din, tagmirinda ta pa'y. Sige man langan. Ayan na nga day ta atche, ako na mga agur-uray kan ka dito'y gate. Awan matangag pa iso. Malaman, agluto akpay. Ala, umunakan nga agawid. Anya ti aramidam? Urayag ni Jesus, Kasanon nga ino napanan. Saan pa'y mat siguro? Malama ka mo ka, umuna akon. Wan, sige, bye. Apay tanarabyan ka manan, Jesusa. Auntie, Kauawag ni Dadim, damdamagan na no nakaawid kan. Kunak nga awan ka pa'y. kuwang amin, auntie. Amumat ana istrikto ni Dadim. Iso a pinagyanda ka dito balay, tapno mabantayan ka. Auntie, No oras ti pa nag-aawid, agawid ka adagos. No marabyan ka, ipakaamom kanyak. Jack kayat nga agungat ni Manong kanyak. wan, auntie. Inururay na kidi kalman? Saan ka di nga EJK ti imbagam apangurayam kanyak? Awan ka mat. Inong tanak ni antik, gaputan na rapyanak. Ay Allah, kaasi kamot Jakmat amo nga imuna kagayaman. Kasano, awis nga awis ni Gary. Basol ni Gary Anya? Uy, pakopyaan nak to iti test tayo Apay, saan ka nag-review? Kwa, nagbuyak ngamin iti TV. Ay na, makapainlamot ngamin jay telenovela si ka. Basta pakopyaan nak to. Pinanawan na ka ni Che, idinto ta nagpauray kan ka? Wan nga rod, kunanamat ngamin nga urayan na. Ay, no siya, ginura kon Best friend ko, guraat. Agasam mo data nga inaramid na kan ka. Pinagururay na ka iti awan. Pasensya aklatan Inton maminsan pa nga aramidin na dayta kan ka, pagsasawamon. Marwam dayta atche. Iso na perfect ni Cheje test. Tapin na kopya man niya, Jesusa. Ha? Aklo naman. Agpada kayo ti score. Saan mat, Edwin? Nasyak ti best friend mo. Pakopyain na kadimat. Wan Agpaiso. Ito na og-test tayo. Makikatugawak yun ka Di nakman rabakin iti kasta. Amo, Jesusa. Nagswerte man ni siya best friend mo. Taapay, Kanayon mo pakopyain. Ken iyar aramidan pa iti assignment na. saan mat? At ako mamot ti best friend ko akasken ka. Hello? Che, Ada ibagak. ni antik. Auntie, iso ni Che, gayam ko. Hello, auntie? Ala, umay ka ijay siled ko, ta ijay tangag sarita.
Auntie, panawan da kayo pa dito Sige. Jesusa, kasla na ungot si antim anak katugaw iti salas Wan, istrikto. Ay, isumot lagayam. Kagura na day tasuot mo. Shorts lang mat kan off-shoulder a blouse. Jesusa, Auntie. gayam mo di bisitam itay. Wan, auntie. Nagkiting mo tun di shorts na. Kanya blouse na, nakabababa. Apay ang nakigayam kay tikas di a klase ti babae. Nakagargarik gikpay. Talaga nga minakas Jeniche, auntie. Piliyam ti pakigaygayam, ma'am. Liklikam dagiti dakas at tao. Ang mga numa-impluensyaan da ka dagita. Auntie. Sige, ituloy mo ti mangan. Naistrikto talaga ni auntie. Nadlaw ko nga ruday ta. Di na lang siguro kaya't ama isagmak ka, Jesusa. Ay na, uray an-anwen nyo. Ta responsibilidad nak ni antik. Ngamin, aday ye probinsya dagiti naganak ko. Angam no kas a sobrang istrikto. Jack maanusan. An-anusak ta iso ti mangmang tad iti allowance ko. Isumot lagayam Kat, anyamot nga iti ibagbaga na kanyak. Kwa, Ibagbaga na, adi mo unay pigsaan ti katawam. Ha? Kita Ang katawa ka matan. ay, timesan. Wala, intayon iti sumaruno a subject tayo. Agyaman nak. Tanagkabay ta dito'y klase tayo ita, Jesusa. Uwan nga rod, Edwin. Gondaway ko namang bagbagakan ka. May papanitian niya. Barkadam ni Chesan ka di. Uwan, Liklikam laangan. taapay mat. Madito ugali di dya babae. Apay anak ko nam dayta. Di mo kadiam mo, nga bisyo na. Agin inom iti arak. Ha? Isupay ti mga awis kada kami nga aginom Jack amo dayta Katikadaksa na bisyo na. Agar aramat iti droga. Ha? Amok ng impluensyaan na ka, Jesusa. Isong aganad ka kuma. Kinasarsarita na kamot ni Edwin itay, iti klase tayo, Jesusa. Ha? Nagbayag kayo naging innarasas. Addala dinamag na. Apay, sutor mo? Saan? Uy. Saan nga agar-aram kanyak ni Edwin? Oy, playboy day chay. Iso adi mo pampansinan. Intayo na agsyat. Saan pa nga ita, che? Ada exams tayo yung bigat. Agkopyakan to laangon. Kababain, matiliwan ka. Pakopyaan ka nga rod. Nalaingak nga garamid iti kodigo. Kaya't ko tag-review. Ni Edwin nga rod ti ayabak. Saan ka talaga arumar, che? Winarningan da kong dagiti naganak ko. Anya? Uy, Edwin. Oh, Richie, agawid akon. Sika ngay. Kat no inururay ka. Apay, Aginom tayo. kat no adates no bigat. Aginom ka? Anya kumaita. Sigud mat nga aramidan tayo ti aginom no kayat tayo. Idida ita, che. Sanitan. Gapo ka di ka ni Jesusa? Iso adimon kayat ti aginom? Anya? Agar aram ka kan kuana niya. Uy, saan Aklo namon. Saan? Sige, che. Agawid ako. Adaywan na kung dagiti barkada ka. Gapo iti dayjay a Jesusa. Makita dayjay babae. Kanayon kayong agkuyog kan ni Jesusa. Saan ka di? Juan, agore ka. I-text ko, taumay dito yung kantin, tag-merienda tayo. Saan? Di mo ayaban. Apay mat, Di mo ka di amo ti madi nga ibagbaga na may papankan ka. anya nga data. Ibagbaga na ang nagpigsa ka no ti kili-kili power mo. Anya? Wan, kan saan ka kano ang makapasa iti math no saan agapukan kwa na?
Pakupkopyaan nakakano akanayon. Saan mo't Uy, aday wamon day dya babae. Perper dyan nakaadi mo ammo. Ay, auntie, naskan amaamuan nyo ani Jesusa kat makiboy-boyfriend. Anya? Imbag ko man may salaang. Nagaduda. Pudno ka di day tanga ibagbagam, balasang ko. Agpayso. Apay ko mga agulbudak. Ibagbagak lang ti pudno. Ay, Edwin tinagan dyan may sa boyfriend na, auntie. agyaman na kiti day tanga indanon mo kanyak. Awan anyaman na, auntie. O sige mapanakon. Nalpaskan, Jesusa. Kasta lang matkabiit amang pirdi iti may sa atao. Di nakpadpadasan. Tasabali ak no siyak ti makaungat. Pudno ka di dagiti indanon kanyak ni Che Abarkadang, Jesusa. Ni, saan, auntie? Edwin ka no tinagan dyan may sa boyfriend mo. Di ko mapatpat yan ni Che. Umapan la ang kanyak. Tasyak ti kay kayat dagiti barkadak apakikaduan. Gaputa dida kayat ti ugali na. Amumot, Jesusa. Diyak kaya ti makabasbasol iti amam. Iso nga is-istriktuan ka. Amok day ta, auntie. Kat jak kayat apaayan kayo kadagiti naganak ko. Iso asyak ko matipat nyo. Saan aday jay atye. Pudno ti kinunayo idi. Kat ita, napanagnagakon asaan anasaya at agayam ni Che. Adda pagsasao, nga ibagam no asino dagiti gagayam mo. Ta ibagak no asino ka. No pakapirjam dagiti tattao, apakikadkadwaam, rumbang aliklikam ida. Makikadwa ka kadagiti nasaya at aramid na tattao, tapno saan ka amayaw awan. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo